Le poète. Le mal dont j'ai souffert s'est enfoui comme un rêve. Je n'en puis comparer le lointain souvenir qu'à ces brouillards léchés que l'aurore soulève, qu'avec la rosée on voit s'évanouir. Qu'avez-vous donc, ô mon poète, et quelle est la peine secrète qui de moi vous a séparé? Hélas, je m'en ressens encore. Quel est donc ce mal que j'ignore et dont j'ai si longtemps pleuré? Le poète. C'était un mal vulgaire et bien connu des hommes, mais lorsque nous avons quelque ennui dans le cœur, nous nous imaginons, pauvres fous que nous sommes, que personne avant nous n'a senti la douleur. Il y a de vulgaires chagrins que celui d'une âme vulgaire. Ami, que ce triste mystère s'échappe aujourd'hui de ton sein. Crois-moi, parle avec confiance. Le sévère Dieu du silence est un des frères de la mort. En se pliant, on se console. Quelquefois, une parole nous a délivrés d'un remords. S'il fallait maintenant parler de ma souffrance, je ne sais trop quel je ne sais trop quel nom elle devrait porter. Si c'est amour, folie, orgueil, expérience, ni si personne au monde en pourrait profiter, je veux bien toutefois t'en raconter l'histoire, puisque nous voilà seuls, assis près du foyer. Prends cette lit, approche et laisse ma mémoire au son de tes accords doucement s'éveiller. Avant de me dire ta peine, ô poète, es-tu guéri? Songe qu'il t'en faut aujourd'hui parler sans amour et sans haine. S'il te souvient que j'ai reçu les doux noms de consolatrice, ne fais pas de moi la complice des passions qui t'ont perdu. Je suis si bien guéri de cette maladie que j'en doute parfois lorsque j'y veux songer. Quand je pense au lieu où j'ai risqué ma vie, j'y crois voir à ma place un visage étranger. Muse, sois donc sans crainte au souffle qui t'inspire. Nous voulons sans péril tous deux nous confier. Il est doux de pleurer, il est doux de sourire au souvenir des mots qu'on pourrait oublier. Comme une mère vigilante, berceau d'un fils bien-aimé, ainsi je me penche tremblante sur le cœur qui m'était fermé. Paul, ami, ma lie attentive, d'une note faible et plaintive, suis déjà l'accent de ta voix dans un rayon de lumière, comme une vision légère passe les ombres d'autrefois. Jour de travail, seul jour où j'ai vécu, autrefois chère solitude, Dieu soit loué, j'y suis donc revenu à ce vieux cabinet d'études. Pauvre réduit, mur tant de froid désert, fauteuil poudreux, lampe fidèle, ô mon palais,
mon petit univers, et toi, muse, aux jeunes immortels, Dieu soit loué. Nous allons donc chanter. Honte à toi, qui la première m'a appris la trahison et d'horreur, des colères, m'a fait perdre la raison. Honte à toi, femme à l'œil sombre, dont les funestes amours ont enseveli dans l'ombre mon printemps et mes beaux jours. C'est ta voix, c'est ton sourire, c'est ton regard corrupteur qui m'ont appris à maudire jusqu'au semblant du bonheur. C'est ta jeunesse et tes larmes, sans oublier tes charmes qui m'ont fait désespérer. Si je doute tes larmes, c'est que je t'ai vu pleurer. Honte à toi, j'étais encore aussi simple qu'un enfant. Comme une fleur à l'aurore, mon cœur s'ouvrait en t'aimant. Certes, ce cœur sans défense put sans peine être abusé. Mais lui laisser l'innocence était encore plus aisé. Honte à toi, tu fuis la mer, mes premières douleurs, et tu fis de ma paupière jaillir la source des pleurs. Elle coule, sois-en sûr, et rien ne la tarira. Elle sort d'une blessure qui jamais ne guérira, et dans cette source amère, du moins je me laverai, et j'y laisserai, j'espère, ton souvenir abhorré. Poète, c'est assez. Auprès d'une infidèle, quand ton illusion n'aurait duré qu'un jour, ne travaille pas ce jour lorsque tu parles d'elle.